Sisemaal. Nägin ju. Las ootavad järgmist suve siis. Sakslane võttis Saksa kooli direktor või juhataja, kes tahtis lastega vaadata.
Ega nad ikka jah. Nädal aega tahavad veel saada. Varastatud ploomil on palju parem maitse. Mis sinna? See on uusi maja siin. Siin on Liina teada loopus. Saavad kohe nägid väga tulime või? Ei, ma ei näinud, nagu see auto tuli. Ja me panime auto siia, ega ta ette ei jää. Ei, ta ei jää siin kellegi. Sul bussid ja taksod ei sõida siin? Ei sõida. No tuleb sisse. Teeksid masin. Ilus ilm täna jälle. Igas lüsi ilmad päris päris. Mis on see valge klaar sul? Jaa, linnud söövad ära kõik. Saab korjama kõik. Palju kui jõuda. See peab nii palju sööma. Tere välja. Sa oled posti nüüd? Aitäh. Nimetama panel, mis ilus nimi. Seda saime. Jah, seda pärast milline ta? Teine on siin. Siit. Lähme siis sisse. Lähme. Tehtud inglislipu all. Laev. Ei, ma usun, ta on siin tehtud ikka. Võib-olla tehtud siin tehtud. 5-mastine. Iga on äge. Siit. Oh. Mis ta on veel? Belfast. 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 No see on inglise laev jah, siis ilmselt. Ja. Poiks võrras ma pillasin selle pudeli maha ja see kael läks katki. Ta oli muidu enne terve. Ma laev terveks. Laev ei terveks. See oli kael läks terve. Ja nüüd on siis, nüüd ta oli spunoodalik pooliks jälle. Tead kõistet meile? Eks nemad oskavad valida omale kohta. Positsiooni. Jah. Kutad sa taha, kus see istub? Olete vaja? Riik võtaks selle maha. Kõik. Tõusti maha. Kahurid kaasas. Saun tuleb. Ma tulin sinu juurde kui viimse mohikaanlase juurde. Jah. Sest et sa oled ikka tõesti, kas mu viimane valitaja? Sündib käskumeestest viimane. Jah. Siin on küll üks mees, mis on veel üks aagas. Nagu laevahitajad? Ei, no laevahitajad ei ole enam. Mis on laevahitajad? Mina olen, jah. Need on kõik niimoodi vaikselt ja kui nad nii vanad mehed olnud kas või? No üks sass oli minust ikka 9 aastat vanem. Pärna oli 4 aastat vanem. Aga kui palju sina praegu oled? Ma olen praegu 83. 83? Jah. Seeblumites oled sa viimane vanematest meestest ega teisi seeblumid? Ega nii vanu ei ole seeblumid enam. Ja. No pojad sul on olemas veel. Poeg on sul olemas ikka seeblum? Poeg on jah, aga sellel on järeltulijaid palju, 4 poega. Ja nii et seeblumite sugu ei kao? Ei, see ei kao. Aga see laevase lugu? No laevaehituse lugu on nii, kui te tahate sellest teada saada, nii palju kui ma mäletan. See olid 2 kaptenit koha peal, kes hakkasid ehitama sakslastele mootorlaevu ehitama. Üks kapten Bruun ja kapten Lihholm. Kumbki eraldi. Materjalid olid varutud juba. Ühel olid siin taga Vana-Mõisa platsil ja teisel olid seal järvetee otsa kohal mererannas. Ja seal oli ka siis saekaater ja mootor ja need mehed kui ära läksid, siis matsid oma moodi saekaaterid kõik seal maa sisse. Aga nüüd siis 45. aastal jälle hakkasid siin 2 meest siis nii-öelda laevaehitusapteek käsmu. Need olid üks Artur ja mis see teine oli? Lihholm ikka või? Bruun? Lihholm ei olnud, see oli väljapoolt, see üks piirivalve oli siin. See, ja. Noh, käsi nii. No ja nüüd kahekast siis ehitama või loosid selle Attularte. Aga siis oli siin üks kohalik muist, see ütles kohe, et pooled aktsionäridest lähevad trellide taha. Ja nii oligi, Sooman kinni ja siis see mees läks minema ja siis
Rannikku Kusti oli se kommunist, se jäigi siis juhatajaks siia artellile. Ja nii see kestis. Ikka mõne aasta, jah. Mina olen näinud laev, mina olen templit näinud, selle artelli templit, paberi peale löödud ja seal on kirjutatud Pruun ja Tiidemann. Ja kaeg ma arvan, ja Tiide nimi on ka peal. No jaa. Kas tema rahad olid mängus, ei tea siis? Vaat seda ma ei tea, kuidas see nende laevaehitus siin pidi algama. Aga Oskar pidi tempel. Võib-olla küll, jah. Aga nii, et see oligi Saksa ajast hakkas pihta. Ja. Jõudis siis oma... No ja siis venelast läbi praamisi ehitama. 2 praami tegime seal valmis. Üks oli Metsaväe Põhjalaanugi jauks. Veksem 22 meetrine, see oli. Aga erineva suurusega? Erineva suurusega, jah. Teine oli suurune, 30 meetri. Oot nii, ja need sai siis seal ehitatud, need olid seeaegse asutuse Palkvaimu Stroi tellimisel. Aga see likvideeriti ära ja siis meie jäi see asi pooleli ja seisis aastat. Iga kui tuli Tallinnast Artell roolist esindaja, Raun tuli siia. Raun, jah. Raun, jah. Ja, Raun. Siin on mul märgitud mõned aastad ja see oli 45. aasta jaanuaris, kui see töö alustati siin Artell Käsmuga. Mina läksin 1. veebruari tööle. Ja siis mina tulin välja 47. No siin oli vahepeal niisugune asi, et kolhoos moodustati, siis oli teine vägemees, oli Tummar jälle, kes siis kutsus ära kõik, sest me andsime ju kolhoosi avaldused ka sisse. Tehti elu nii kinniseks, et sa ei saa enam midagi, saa looma pidada ega midagi, kui ei hakka kolhoosi. No siis jäidab mikro, andsime kõik avaldused sisse kolhoosi ja vaat siis tema saatis sinna kirja, et neid mehi mitte tööle võtta. Kas kolhoosis pidite kala püüdma või? Jah, kolhoosis hakatud kala püüdma, 3 aastat ma püüdsin kalasid. Jah, aga siis see Raun, kes siin tuli seda praamisi ehitama siia, moodustas siis selle paadi ehitusartelli. Aga see praamitöö jäi pooleli nagu või? Praamitöö jäi, tähendab see rool tegi nii kaugele, et sai valmis. Jah, kõik luugid peale, mastid peale, kõik tipp-topp. Aga siis tuli mereregister, kutsuti kohale ja see avastas, et ema puus oli juba svamm sees ja vette jäetud. Sellepärast, no see, kui kaua ta oli seisnud seal, seisid ju kalda või? Nad olid aastaid ikka seal ja 45. alustati, 52. nad olid veel siin. Iga aasta räägiti, et lükkavad vette ja lükkavad vette. Ei, no pärast ei saanudki enam lükata ja siis venelased muidugi kartsid, et need spioonid seal sees ja lõpuks panid põlema, põletati ära. Nemad ei kartsid kõik asju. Aga need piirivalve pani põlema, arvad, jah? Arvan, jah. Ja nii paraja tuulega, et mõlemad läksid ilusti. No et nad olid risuks juba. Ja siis nüüd Artellis oli meil ka siin, Aurukaater oli siis saekaater, siis oli vana mõisahoone, see oli lauhooned. Seal oli palju kraami sees, seda oli jällegi nagu põhjust põlema panna kellelegi. Läksid kõik saekaaterid ja lauruumid ja kõik puhast tühe. Kas see vana mõisahoone, seal oli, mis seal oli lau? Lauruum oli sees ja seal oli siis tööliste söökla oli seal, saime lõunat seal. Söök kohe kokku oli seal või? Ja. Assoo. Lauliis oli kokaks seal ja. Ahhaa, siis oli päris peenmärk. Mõisa häär päris said süüda. Ja. Aga ehitasite Tallis või? Tallis oli see? Ja, Tallis oli see ehitus ja vankrikuurid või mis seal olid, no just Tallid ka muidu. Talli, okei. Sa oled vaheseinad ära löödud? Vaheseinad ära, Tallis kui pikk ruum ja need väga. Ma mäletan, see otsas oli pasu, oli seal otsaruumis veel. Ja, pasu oli sees ja nii, et seal sai tehtud üle 200 paadi valmis, need oli siis suuri muutapaati ja väikseid suurpaati. Aga mitu aastat see oli siis see paadivärk? Paadivärk oli... Raun tuli mis aastast, siis hakkas paadid asi, jah? No jah, see oli siis, kui Raun tuli edasi ehitama neid. Ja siis, kui selle saivad valmis või praamid, tähendab, siis hakkas paati ehitama. Ja paati sai ehitatud siis ka kuigi kaua, ma ei mäleta ka nüüd enam täpselt. 52, tähendab, ma läksin tööle paaditööstusse. 200 paati? Jah. Aga kui palju läks ühe paadi peale aega? Suured paadid tegin 1 paat 6. Paat 6, jah? Jah, paat 6, aga veekselt tegin juba 2 tükki.
Aga mitu meest kallal oli siis? 4 mehe oli kogu aeg. 4 meest? Aga rohkem ei olnudki või? Ei olnud. Pärna, Seeplumi Pärna. Jah, Kangust Sass. Kangust Sass. Ja siis üks oli sealt Alt ja mees oli. Käis siia tööle või oli siin korteris? Ei, ta oli siin korteris. Vastu seda ma ei mäleta seda meest. Jah. Reinsalu Viktor oli. Naine oli tal siin poes, pidas kauplust vähe. Ahaa, seda ma ei mäleta. Vaat niimoodi oli, jah. Ma selle laevaehitust ma mäletan, kui seal üks väga suur ankur oli see kalda peal, eks. Mäletad, oli üks igavene suur ankur. See pidi praamide jaoks olema peal. Ma ei tea, ei nüüd praamide, nii suurt ankur. Minu meelest ju, mäletad, see oli kohutav suur ju. Ma ei tea, mis jaoks see sinna oli toodud. No niimoodi jah, ja siis paaditööstus meil lõppes ära, kui hakkas see riiklik MRS hakkas tööle. See alustas kalurid siis paatide ja püünistega ja siis meil lõppes ära paaditöö. Mis MRS on siis? Mis ta venekeeles on? MRS venekeelne nimetus, jah. Multur. Ei tea, kalab, mis ta on. Aga 200 paadid sai ikka valmis ja suured ja väiksed kakuami paadid siis olid või? Ei, nad ei olnud kakuami paadid, tavalised kajutiga mootorpaadid. Nii nagu käsmumehed püüdsid niuksed või? Jah, käsmumehed püüdsid ja neid läks ida poole igale poole siia Verki ja Eesmaale ja kus need läks ikka. Aga ega teie mootorid peale ei pannud või? Ei, me tegime ainult puutöö, siis tuli Perelahest auto peale läksid. Ja sinna läksidki need proletaarid, mis see mootor oli? Ei, ma ei tea, mis mootorid nad seal peale panid. Mis käsmumeestel oli siin potsu siis niimoodi? No käsmumeestel oli siin... See vana Seilar? Paar tükki olid jah, need Soome omad, Olümpia. Ossoo? Jah, paar tükki olid niisugused. Ma kõik ei tea, mis neil olid siin. Mina käisin merel, seal oli Olümpia peal. Soovitan, kus need vanad mootoridki jäid. Jah. Aga see käsmuse viimaste laevade ehitusega kuulsusetu lõpp, laevad jäid kalda peale? Jaa, need jäid kaldale, need ette ei näinud. Eks siis viljastavas Nõukogude võimu tingimustes. Jah. See legend oli jah, aga kuhu nad pidid minema Leningradis siis ikka? Eks jah, Leningrad jah. Aga see asudes likvideeriti ära. No. Ja siis, kui paaditöö meil lõppes ära, siis oli Võsuli saama seal. Puidud siis veel sai tehtud üht ja teist mitmed näpped ja. Nii et 56 lõppes paaditööstus ära ja. Aga sina oled laevas sõitnud ka ise? Jaa, ma ikka 10 aasta ringis juba. Assoo, mis ta 10 aasta? 10 aastaselt läksid merel? 10 aasta ringis sõitsin merel. No päris nii kaua ei olnud, kaitseväe oli vahepeal, aga seal ma olin ka mereväes teenisin. Kui vanalt sa läksid merele siis? Mida 17 vist olin. Käsmulaeva? Käsmu purjekates, jah. See meistri Pritsu võitja oli mul veel esimene laev, kus ma sõitsin. Assoo. Ja pilt on mul kaskil praegu töötookse peal. Assoo. Käsmulaevast läksin peale ja esimene välismaa linn oli Taani Aarhus. Assoo. Aarhus ja veebil on pildistatud. Kuidas see Prits kaptenina oli siis ka? Ei, ma ei saanud Pritsuga sõita, sellepärast tema tuli operatsioonile. Assoo, esimene jalg või? Esimene, jah. Ja siis minu onu, oma Pajuks Jaagup, läks kapteniks. Ja siis Kokk läks Pimesoole operatsioonile. Mina sai Kokaks. Suurast siis sai seda kokku seal laeva peal. Pritsul võeti ju mõlemad jalad ära. Jah, enne ühe jalaga ta veel sõitis, aga hiljem teine ka ära. Jah, gangreen. Kas ta sama laeva peal jäi gangreen ikka vist või? Jah, ikka sama laeva peal. Nii et sa Pritsuga sõitnud ei ole? Ei, ta sõitnud ei ole. Pritsu, muidu muhe meest temaga oleks. Ei, ma mõtlen jah, et ta on juba... Temaga oleks olnud tore sõita, aga jah, ei õnnestunud. No siis oli veel purjelaev Juuli ja siis... Kes seal kapteniks oli? Kräämer Madis. Madis? Siia sai õnnetult surma ja läks nimi otsa pärast. Millega? Anettiga läks nimi otsa, jah. See on kõrgemalt, jah? Jah. Siis ma olin Elsi peal veel ja Kusti oli seal kapteniks. Ja siis pidin minema Garibaldisse, aga siis tuli mul ema onupoeg Viitnalt, ta on Jüris, Pirts kuningas. See on Viitna elas või? Ta elas Viitnal, jah. See, kelle maetud on siia, Pajusega
Ja ema on näetud tal siia. Ja. Ta elas ise Tallinnas Roosikrantsi tänavas, aga siis tal oli siin Viitnal oli maja ja Sakus oli talu veel ja ta oli niisugune jõuka mees oli. Ja siis tema pakkus mulle kohta piirituslaeva peale. See oli mootorlaev, sigarmaastidega, maastironimist ei olnud vaja seal enam. Ja teiseks oli veel niisugune vahe, et seal maksiti palka Eesti kroonides, aga purjekates maksti Taani kroonides. Ja Taani krooni oli sel ajal odavam kui Eesti kroon. Aga Taani kroonides maksti siis käsmulaevades või? Ja. Minä tean, et on Inglisrahast makstud. Ei, no Inglisrahas see oli aurikute peal, mis Inglismaa vahet sõitsid, seal anti lisatasu ja anti Inglisnaeltes. Ja nii ma sõitsin siis ja siin piirituslaev oli viimane. Ja siis olin kaitseväes vahepeal ja siis läksin juba aurolaevadesse. Aga kas see piirituse sõitmine mingisugune seaduse rikkumine või sinu? Ei olnud, me olin vabas vees, seisime Tšehhoslovakkia lippu all. Mootori rikke tõttu seisime. Nüüd käidi palju korda seal kontrollimas, aga mootori rikke, me parandame seda. Oi jamma. Aga kus see piiritus võtsite peale? Piirituse meile, me ise ei käinudki võtmas, meile tõi sama kompanii Aurik Talipur tõi meile laadungi peale. Teil olegi muudku remontisite, jah? Remontisime siin, jah. No siis käisid Soome paadid meil kogu aeg juures. No need võtsid ka ikka päris palju peale juba seal. No väiksemad paadid võtsid torpeedodega. Ja. Need olid tead niisugust vinkerraudade vahel. Plekist pea otsast ja sinna võeti 100 ja 80 kallanud peale niimoodi. 100 ja 80, jah? Ja. See on 10 liitrised, eks ole? 10 liitrised, jah. Ja. Olenevalt suurusest, jah. Aga kõigil ei olnud torpeedod ühesõnaga, jah? Ei olnud. Suuremad paadid ei tarvitanud torpeedod, nad võtsid sisse ruumi. Ikka nõudes? Ja. Ahhaa. Need oli näha. Aga mitu meest teil seal laevas oli siis? Eks meil 6-7 meest oli. Ikka täis koos see? Jaa, täis komando ikka peale. Aga te sõitsite ka siis üldse või sõitsite? No nii palju sõitsime, kui meil oli soomlastega kokkuleppe, Soome tolliga niimoodi oli kokkuleppe. Toll läks maale. Me sõitsime siis ära. Ennem sõitsime ära, siis toll läks maale. Sõitsime kuni Osmussaareni, ots ringi tulime tagasi. Meie põhiline seisukoht oli Paldiski kohal. 10 miili Paldiskist. Mingi madala peal seal või? Ei olnud ikka. Ankrus sõisite? Ankrus, jah, ankrus. Kui palju see sügavust? Minä mäletan seda sügavust palju seda oli. Paarsekalt kett oli ikka vaier ka veel taga. Ja siis oli niimoodi jah, Soome tollid tulid siis meid otsima. No arvestid, et kui me käime Tantsikist toome sealt laadungi ja siis tulid otsima. Ja kohe meie juurde ei tulnudki, siis sõitsid kuskil ringi. Ja nii oli siis meil võimalus jälle müüa seal, paanid käisid juures. Nii et toll teadis üldiselt? Ja, tolliga oli kokkuleppe. Toll sõitis meile poordi, meestele seati plekk tekile, ovitsedid tulid ka ühtis ja läks seal võtmises kohe. Sina jumal küll. See oli tore toiming ja seal Soome passaserid sõitsid mööda, inimesed kõik pardal vaatavad, lehvitavad. Me lõdad pleki taga läksid. Need olid juuri plekist, jah? Aga vana Jürisson oli ikka kapten peal, jah? Ei olnud, Jürisson oli kontoris. Tema mõte, kas ta sõitis ise? Ei, ta merel ei käinud. Merel ei käinud, jah. Alguses sõitis ikka ju, jah? Eks ta kunagi sõitis, jah, võib-olla. Aga siis ta oli vana mees juba või? Jah, no eks ta siis ikka ju 50 ringis võib-olla olnud. Aga kes see kapteniks seal laeva peal oli siis? Siit tuli Tampe Aadi. Harald Männik oli meil kapten, jah. Ja siis oli Tšehhi kapten, lipukapten. Oli Tšehhi ka ikka? Jah, see oli peal. Aga kus see Harald Männik sai? See läks Ameerikasse. Ja päevalt see nüüd enam elab. Ei, ma ei ole sellest kuulnudki midagi, jah? Ta on nüüd surnud, jah. Tampe Aadi? Ja, naine ja tütar elasid tal siin. Tütar on praegu Tallinnas, siin kus selle maja maha siin. Sellele Jürisson ju ilus ausamas emale pandud siin surnuajal. Emale üks sõna kirjutatud lihtsalt ja ilus. Aga see ema tuli vist tuli ju siia veel suremagi, et siia Aidas. Ta oli siin... Ma ei mäletagi, kus ta suri. Tooma Aidas oli öelnud, et mis selle Toomaga, ta oli Pajusega... Nad olid sugulased ju.
Temal oli Käsmuga ikka mälestused ja tema tuli siia Tema Käsmu. oli Tooma Pajus see õde. Ja, ta elas siis oma vanaduspäevad siin Tooma aias. Ja samuti oli ta minu emale tädi. Minu ema ja Tooma Jaakob. Mul on tast pilt, väga kena sympaatse näoga tädi. Ja väga niisugune humoorikas tädi oli. Aha. Neil oli seal Roosikrantsi tänaval saalis oli suur jääkarv õhk oli saali põrandal. Ja. Seal olid prillid peal seal. Ema ja kõrva võtab need prillid, pane neid ette. Ja. Seisab siin minu kõrvale, püüa mind kinni. Hakkan võtma, pole kuskil kedagi. Juba naerab teiselt poole, lähed sealt püüdma. Need olid niisugused prillid, mis juhtisid kõrvale. Jah. Temale tegi see nalja. Ma pole kuulnud. Harilikud valgeklaasiga pillid ja. Jah, pealt näha midagi, aga tema klaas oli niisugune, mis juhtis kõrvale. Ja. Oli just siin samas mu kõrval, mis on siin kinni püüdas. Ma võtan kohe kinni. Naerab teiselt poole. Assoo. Niisugune huumori mõtt oli jah. Aga oli ta ikka abielus see vana Jürisson või? Jaa, vana Jürisson oli abielus Viidna Kõrtslik Nõmbergi tütrega. Aha. Ja mis nemast pärast sai, ta oleks läinud ega või? Jah, läksid naisega mõlemad ja naise õed veel. Üks naise õde käib mind ikka külastamas veel iga aasta siin on. Assoo. Käinud jah, Rootsist. Mul Jürissonist endast head pilti ei olegi. Aga emast on pilt. Ja. No Jürisson palju ta siin kodu oli, ta oli rohkem väljas ikka. Aga palju ta Käsmu mees oli siis? No eks ta siin olnud sündinud ikka. Ikka sündis ikka siin? Jaa. Ikka Toomal siis ikka või? Kus ema siis või lõpuks? Ma ei tea, kus ema sel näol oli, kas ta oli Toomal. Ma kuulsin kunagi oled Vahemetsas olnud. Assoo. Jah. Aga kus Jaakupist sündis, ma ei tea ka. Kas teil nendest teistest laevadest on ka pilte, kus te teenisite veel või nüüd sellest esimesest laevast, mis seal töötab? Eks mul on jah, mõned aurikud ka vist kuskil olemas. Aga äkki Arne, sa teeks ettepaneku minna neid pilte vaatama või? Sul on albumis või saad näidata või? Eks nad on albumis, ma ei tea praegu täpselt, ma pean hakkama otsima neid. Aga mis on, mõni on seina peal mõni pilt või? Ei, seina peal mul ei ole aurikuid. Aga see üks ütlesid, et töötoas. Ja see purjelaev jah. Võit jah? Jah, võit ja see on töötoo seina peal. Kus see on sul väljas seal või? Jah, Aha. seal kõrvalhoones. No sealt võib pärast vaadata siis. Jah. Aga see Jürissoni lugu on huvitav jah, seda ma ei teadnud. Aga nii, et sa piirid sulle, aga mis aurikutes sa sõitsid siis? Kõige esimene oli Käsmu Maria. Ja siis oli Linda. Ja Hildur. Ja lõpuks olin jälle Maria peal veel siin 39. talvel läksin suur telliga Rootsi ja siis sealt läksin Maria peale. Ja sa 10 aastaga 10 laeva? Tuled välja umbes? Just ei ole, no purjekad töö kokku ju. Ja siis sõjaväest ahkuna ka veel oli mul üks laev. Aga sa said mereväes jah? Jaa, mereväes. Kui kaua sa olid seal? Sel ajal oli 18 kuud mereväes. Maaväes oli 9 kuud ja mina valisin mereväe, et ta ikka kergem. Sul oli lihtsam siis ka, sa tundsid seda tööd? No jah, muidugi. Mis sa seal mereväes tegid? Ega see on... Väikse pausi.